Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parentigem tindalan na. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. Come as a rest to the weary. Come as a balm to the soul. Come, Lord, as strength to my weakness. Fill me with a joy even more. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. Come like a spring in the desert. Come to the withered soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. Manipod ito'y KOGH 94.3 FM. Ito'y siyudad ti Los Angeles, ti Estado ti California. Na ito'y ti pagayam yu, Pastor Vic Ariola III, kumagkablaw kada kayo. Iti programa Timek Tinamnama International.
Agyaman kami kadagiti adu nga nagkindaw apay kararagan ken kastamet dagiti naduma-dumang pakaammo dito istasyon ken ti opisina nga da kayo nga agtingtinge kakapsat agyaman kami kadagiti comments you kastamet kadagiti adu nga ited yu nga pakamusta kadagiti lugar nga nagapuan yu. At datatan kakapsat ti inem mapulok ket inem nas nasyon nagan andingay ken nakasagana nga dumngeg ti tunggal Domingo ti programa Timek Tinamnama International. Kas iyol ulit mi nga anunsyo at danton ti 24 oras nga radio na mabalinyo nga pagdenggan ti Timek Tinamnama Global Gospel Radio. May pukpukauto, may broadcast dito in Los Angeles, California, USA. Dahito ket 24 oras. Awan ti sardeng na, hingga nang umay ni Apo Isus, ti panagdengeg tayo kadagiti na Christian tuan, na kankanta. Ken kastamet dagiti sermon ni Pastor Vic Ariola III ti pagayam yo. Dagiti damdamag ti salunat. Dagiti karkari ni Apo Dios ken dumapay nga testimonyo dagiti Kristiyano no kasano nga naamuanda ni Apo Isus. Dagiti paborito yu nga kankanta kadagiti nabayag a panawen may pasublida. Dagiti kankanta nga Ilocano paborito yu dayta. Dagiti kankanta ti Heritage Singers, King's Herald's Quartet, Christian Edition, Del Kern, kan oripay dagiti awang ti amyanan pangganyon to ditoy dagiti kang kantada ken dagiti naduma-duma pay nga naikanti talong gading nga kanta ti Ilocano agapu ijay Northern Luzon, Northeast Luzon, Cagayan Valley ken kastamet ti probinsya ti La Union ken Pangasinan addada dagiti naisaganan nga may TED2 dagiti kang kanta iti 24 oras nagimbagan taday tiket may sa bendisyon ng isagsagot kada tayo the Our Great Hope Today Ministries. Ketita agkararag tayo. Diyos mi ama nagayat unay anyan nga nagimbag ti agadal manen kadagiti sasaw. Patata ditoy dagiti papagayam mi anyaman nga sulit ti lubong agur-uray da nga dumngeg ti Timek mo Apo. Ikararagmin na ti trabahong ti panakay kasabat ebanghelyo uro pa'y ti panakay pukaw ti damag ni Apo Isus babaen da ito'y Timek Tinamnama Global Gospel Radio na addanton nga may yuswat ket manggan mi kadagiti pagtaengan mi sa dinuman nga paset dito'y lubong. O Apo si kakadim ti agtalinaed ti puso mi ket may tag-ay kating kam panagadal kadagiti sasaom. At sipot na dinawat mi ida, dinapateg, anagan na po may Isus. Amen. Ti adal tayo, ti daytoy nga daw, isu ti makunkuna nga bunga ti Espiritu Santo. Anya daytoy ibagbaga ti Biblia, nga bunga ti Espiritu Santo. At da kadi mabasa akasta. Amuyo gagayem, idi na bendisyonan kami nga imay nagnaed akas misyonero ditoy Amerika. Imay met ti panawen nga nagbalay kami, adamet ti bukod min nga balay. Ket ti kasimpungalak ti iyatek ng asawa na pang kami met nagkitkita dagiti nasayaat na pintas na pusaksak nga sabsabong mulmulang may mula met ti arubayan ti pagtaengan mi. Ti maysa nga adda nga inyo swat ken plinano mi ken ni Mrs. Ariola iso ti mapan nagkita kadagiti kaykayo nga naimbag ti bunga na nasamit ti bunga na. So nga rin ugyan min tinapan di jay Lowe's, jay Home Depot, jay Walmart ken daduma pay nga paglakwan kadagiti mulmula kaykayo di rosas ken anyaman nga nakaimbag launay nga may mula ti sango ken ti likod ti pagtaengan.
Iso nga nakakita kami sa jay, nagiti kay kayo. Nga may bagbaga, managara nga fruit baskets. At nakita mi nga kayo iti peaches, ken pears, may sa dito yung kayo nga anyan nga nagimbag ta adda dagiti 10 nga variety dagitoy peaches ken pears nga addada kakabsat nga nagtubo da iti maysa nga puon agbalid da maysa ang kayo kastamet digiti mansanas agsitsid daw kami kini Mrs. Ariola ta adda ti maysa nga kayo ti mansanas nga adda sadya ti 5 nga variety na duma-duma nga variety iti bunga dayta nga klase iti naduma klase iti mansanas kastamet kakabsat iti citrus dagiti agkakasambit agkakaimbag nga oranges at damat nakita mi nga maysa kayo nga adda dijay ti 6 nga klase nakita yun adda kalamansi adda lemon adda navel orange nga kunatayo adda pay datay lulukison kada tayo nga taga Cagayan kastamet dagiti makonkona nga nagkakaimbag unay nga grapefruit nga kunatayo. At dapat nakita mi nga may agtubo pa iti dayta nga kayo, may sa kayo iti lukban ako natayo swa kunatayo man nga gapu dita amyanan. Ket agsidsid daw kami kakabsat. Tini imulamin ti likod ti balay mi daytoy. Iti tiyempunan nga dumakkelen dagiti tumangkenan ti panagdakkel dagiti nga prutas anyan nga naging bagtag puros nga duma-duma kakabsat nga prutas may sa nga puon adali mga puon mi din puon ti mansanas puon ti citrus puon ti peaches ken kastamet iti pears adapay iti na duma-duma nga pupuon nga naimulmula ket idi agbunga dan anya lakit din haan nga mabalin nga atipaen ti panagaray-ay iti adu nga bungbunga nga isu daytoy ti bendisyon nga inawat mi kini Apo Dios babaen kadagiti kayo. Dito nasanton nga surat. Saritayan na ditoy may papan iti bunga ti Espiritu. Numapan tayo di libro ti Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 and 23. Alagagayem, buksilan tayo tinasato ng surat. Taibaga na dito, yung adda dagiti makunkuna nga bunga ti Espiritu Santo. Numapantay di libro ti Galacia. Kapitulo 5, versikulo 22 and 23. Kunana dito, ngem iti bunga ti Espiritu ayat, rag-o, talna, mabayag apan nagituren, kinaanos, kinalaing, kinamatalek, kinaemma, panagtepel, awan lintag amay busor, kadagitoy abanbanag. Ket dagiti addaken Kristo, dagitoy kakabsat, maysa a bendisyon no anagin tayo ken pagbiyagan tayo. Agsipud ta pagsasaritaan tayo kakabsat ti may papan ti bunga ti Espiritu. Kahit kung ipakamo ditoy nga daytoy nga bungbunga ti Espiritu ket no basaen tayo tinasantuan nga surat agmaymaysada mapaaddada gapulang iti maysa nga ingrediente. Anya daytoy? Isu ti makunkuna ingrediente ti ayat tapno dagiti prutas dagiti bunga ti Espiritu sumamsam idda iti naldaw-aldaw a panagbiag tayo. Amuyo dagitoy siyam nga parabor nailanad da ken naipanda iti maymaysa nga makunkuna nga bunga. Ket daytoy nga bunga maramanan mananam iti na Kristyanuan a panagbiag. Kinuna kita nga di libro ti Galacia.
Ilawlawag na dagitoy bunga iti Espiritu Santo. Kas iti umuna ragsak isu daytoy iti ayat a panagbanlegi. May kadwa isu daytoy makuna tayo nga talna. Isu daytoy iti ayat nga agindeg kadagiti panagbiag tayo. May katlo isu daytoy mabayag a panagituron. Long suffering is love under the great trials. Isu ti ayat iti panawin kadagiti panagiturid tayo kakabsat kadagiti adu nga susuot iti biyag. Kiti may kapat isu dayjay kinaanos, gentleness. Isu daytoy iti ayat nga isu nga mangtapaya kada tayo iti panawin kadagiti suot iti biyag. Adada dagiti tattao nga masuot da nga gapu launa iti adu nga panagladingit ken kinapait nga rikna. Kagura da payen ni Apo Dios, pabasulin da payen ni Apo Dios. Ngem namutay laeng nga numpay umay digiti padas iti biyag. Kas kuma dayjay landuk nga adang nga may pan iti apoy. Ay ganang agbigang dayta nga landok. Kastama ti panakaitaneb iti napigsalaunay nga landok agtalinaed nga natangtangken napigpigsa agsipud ta isuket naipan iti apoy naidadang iti apoy iti na pigsalaunay nga bigang nga mangtaneb dayta nga landok. Ti mabayag nga panangitured isu daytoy iti maysa nga bunga ti Espiritu Santo. Isu daytoy iti ayat nga mangtapaya kada tayo, mangsapuyot kada tayo. Iti panawen kadagiti adu nga suot ken panakapadas ti pamati ti naldawaldaw. May sapay nga bunga ti Espiritu Santo nga ibaga ti libro ti Galacia Kapitulo 5, isu dayjay makunkuna nga kinaanos, gentleness. Abutatan dagiti hanga makananos. Kahit gaputi sanda panakananos, handa nga makauray ti bendisyon. Handa nga mauray ti sungbat ti karkararag ta. Gaputa awan kadakwa dati kinaanos. Umaymet iti panakapadas iti pamilya. Umay dayjay hanga na imbag nga kasasaad wenno environment ti uneg ti pagtaenganta awan ti kinaanos tayo. Udad mauray mapantay makikapilya awan ti anos tayo. Kaya tayon agawid tayon. Kung kuna tayo pag nagitindugkit ni deta nga sermonan agmalmalem tayo samet dito yan mabisina kon. Awan anos tayo no daduma kanabsa. Ngem amuyo ti kinaanos isu daytoy ti makatulong kadagiti umay nga susuot iti biyan. No adda ti kinaanos tayo masubadan dayta iti adu nga bendisyon ragsak nga saan nga malaon nga ipaay ni Apo Dios. Ti may kalimang nga bunga ti Espiritu Santo isu iti makonkona nga kinalaing goodness nga isu daytoy iti ayat nga tumulong kada tayo nga mangpapigsang agaramid kadagiti bambanag akas idalan ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Ngem no hantay iraman ni Apo Dios kadagitoy nga kinalaing ket dagiti laeng bukod tayo nga intelihensya wano panagpampanunot wano panagaramid ket ipangastay payen piman nga nalaing tayo
Ipalangguad tayo kadagiti sabsabali tayo nga nalalaing tayo ng dagiti sabsabali. Ang bendisyonan ni Apo Diyos na ita. Agyaman akmanta, adu dagiti tattao nga kunada, o madaydayaw ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos la, ang kapsa, iso ti paggapuan da ita nga kinalain. Hanga siya. Araramatin nakla ni Apo Diyos. Anyan nga nagimbag da ita nga kapsa. O hanga siya. Ni Apo Diyos da ita. Inaramat naklaen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Isulaen ti mabalintayo nga pangitadan iti panakaitagay. Daddo mag ay siyak dayta awan ko ba dayta no hanga siyak. Nakita yan. Kaya daddo ma adaya dayta nga eskwela no hanga siyak. Oh. Ano digiti tatto ako nadapay nga proyektok dayta idi panglakayen nak siyak tinagapon siyak timon una nga nakapanunot dayta. No dineng dalaan ay di tiyempo ka nalpas ko man nga intantandak mo inikat dakmo nga panglakayen. Nagijay kat ti madi rekrik na tayo kapsa. Yung amuyo no kitain tayo nga adda dayjay kinalaing tayo. Ni Apo Diyos laeng kakapsat 100% na isu ti pangitadan tayo ti nakaskas daaw, madayag, kan pamadayaw. Gaputa inted na dayta nga talunggading ti kinalaing ken kinasirin. Iti may kanem iso dayjay kinamatalek. Faith. Dayta ti maysa nga nasken a kapadasan ti maysa Kristiyano. Faith is love sitting and receiving back again on its own. Nakita yung kakabsa. Ti kinamatalek. Isi ti ayat nga isu. Na tumultulong kada tayo nga agsubli-subli. Gapo ti panangidalan ken pamindisyon ni Apo Dios. Ket numampay dayta nga panagtalek inted tayo amin ken ni Apo Dios. Inted tayo amin ket kunain tayo o Apo anyaman amin nga ruangan aglukat ngagpay kanyak amok nga daplanom. Ngem anyaman abanag nga agrikep at daplanom no apay nga hamong ited kanyak. Ngem anyaman abanag nga sanpay nga aglukat at daplanom ni Apo Diyos ti panangilisim kanyak. Kanigrisan ko nga maamuan wano amu iti masangwanan. Isu nga at talag-taylaan kapsat kini Apo Diyos. Datay magamin ka one-sided tayo. May sala niya kaya tayo. Dadya wine. Kahit ko da ito, inalan niya Apo Diyos na. Dahito iti kayat ko. Isuhan tayo nga maawat. Dagay ikarkararag tayo kinapos. Dadya kayat tayo met. Kayat tayo nga masungbatan. Saan? No adda dadya kinamatalak tayo kakapsa. Mabuyugan kayat kini Apo Diyos. Kat kunan tayo uapo tapagayatam ti matungpa. No ay ayaten na uapo. Loktam dadya omiso nga ruangan. Nagpay kanya. Dadya kumati kararag tayo kakapsat. Mapantay mo DJ may kanam iso iti kinaanos. Kinaanos. Ken kastamet ti makunkuna nga kinaemma. Meekness. Kinaemma is love controlling the passions of the mind. No daduma adu dagiti bambanag nga sante nga mayemkas. Ngadda ka dagiti pampanunot tayo. Ngem dayjay ayat ni Apo Dios kakabsat. Isu dayjay ti mangtengtengel. Tapno saan tayo nga anya, may wawa, saan tayo nga may krupso, o no, may lawlawan. Ayat ni Apo Dios dayjay. Idalan na mo't iti panunot mo. Ited na ken ka dayjay pamalagip. Agsipod ta daytoy. Panunot tayo, wano pa nagdesisyon tayo, adati frontal lobe. Dito'y ti pangaramatan ni Apo Diyos nga ibaga dagiti desisyon tayo manasaya. Dito'y pa iti panakisaw ni Apo Diyos kada tayo. Nada tayo, pinarswa na tayo, iti nakaskas daw, launay nga pan na Marso. Ket dito'y met,
Isu ti pakaaramidan dagiti adu dadakkel critical na desisyon tapno laeng pilyen tayo iti idalan ni Apo Diyos. Adu dagiti tattao nga saanda nga matengelen dagiti pampanunod da. Isu nga umay dagiti kapadasan nga bumaliktad da kini Apo Diyos ket dayjay kayat daw no anyaman nga idalan ni Satanas. Mapasama ken ket anyang nalaglit da. Kinunak iti na minsan nga broadcast tayo. Nga ni Satanas saan na nga mabalin. Nga basahin ka dijay panunot mo ken tapuso. Ngem inton inyib kasmon dagiti nasair unay ngarikrik na dagiti anikki iti barukong intono insaom idan kakabsat. Akit makita tayo kabuso ket no mapahan na mabasa dali jay panunot mo ket babaan laeng kadagiti panagdirim ken haanan nga matengel nga sasao nasampay nga kuna dagiti lalaki ken babaket anpay maalon-unen iti uken wenno aso anyakit din nga nagladingit nagsipod ta iyip kastayon dagiti sasao nga mangeg ti kabusor. Ket ti Satanas rugyanan nga tenglen na dayta nga inklinasyon wenno adda ti pusom akayat mo nga ramiden nga saan nga naimbag. Kakabsat adda kumadayay makunkuna nga kinaemma. No adda dayjay nga kinaemma kadatayo. May representar tayo met iti kababalin ni Apo Diyos kadagiti sasao tayo panaki langen tayo ti sabsabali ken kastamet ti na deket nga panagpamati tayo kani Apo Diyos. Ti may kawalo isu dayjay makungkuna nga temperance panagtepel. Adda dagiti tattao nga anda matengelen anda matepelanan dagiti bambanag nga umay ti sulisog kadakwada. Unton umayon dagita kararag ta ken Apo Dios Apo. Umay daytoy nga suot ken karit. Tulungan akon nga magibaklay tahangkon kabaelan. Nga ibaklay ken sangwan paida. Dayto kumati kararag tayo. Temperance. The same love subduing the passions of the body. Nga isu dayjay kumaada dayjay ayat no ayaten tayo melat ni Apo Dios Santa Eramidan dagiti makadangran. No ayaten tayo melat ni Apo Dios umay kumadayjay rikna tayo nga matengel tayo pailaan ket intunuhan tayo nga matengel kuna tayo na o Apo tulungan nako. Angkon mabalinanan nga ibaklay. Ang kumabalinan nga sangwan daytoy. Sikalanganen ti pangikamangak ti biag ko sa nga 10% tapno agbanlegya. Dayjay kumati kararag tayo kakabsat. Katamuyo dito Biblia. Adadya makunkuna nga linteg ti espiritu nga isu nga nakaipukpukan laeng iti maysa nga sao. Nga isu daytoy agmaymaysa nga sao iti na Kristyanuan akababalin awan sa balin no saan nga ti anya. Ayat. Ayat. Isu nga no adalan tayo kitain nyo dagiti bagbagak may papan ka dagiti bunga ti Espiritu Santo agbalin dalaeng nga bunga no nabuyugan iti ayat. Amuyo dayta nga bunga santo agbalin nga bunga no saan nga nasamit. Siyempre no kayat tayo ti bunga nasamit da hangkadi makayayo nga ramanan. What is anything to God until there is love? We must first experience love that will stand to the last. It will last. Masapul nga nulakit di dayta nga bunga ket tarigagayan ti nga nasamit. Amoy ti sekreto tapno nasamit adda kumati na isang sangayan nga ayat a mabuyugan kadagitoy abong bunga. Kakabsat ken gagayem datay amin. Nayaban tayo nga agbalin, nga agbunga, kadag ito'y nasamit, nga bunga wenno prutas ti Espiritu Santo.
Masapol nga may simpu tayo. Iti dayjay kayo. Masapol nga datayo no siyak kunana ni Apo Isus isu iti puon ti ubas. Ket datayo iti santak kunana iti libro iti Juan. Ket no saan tayo nga naisilpo. Iti dayjay nga puon. Kunana ni Apo Isus na awanak. Awan ti mabalin nyo nga aramidyan. Nagimbag ngayta nga bunga ti Espiritu Santo at ako matitunggal kabibiyag titunggal Kristiyano kakabsa. Ket palubusan tayo kadin. Awan sabali no saan na dayta nga puon. That vine, that true vine, ti pudno nga puon. Iti dayjay nga ubas. Awan sabali no ni Apo Jesus. Kaya tayo met, naisimpu tayo. Iti dayta nga pamuon. Nagbiyak tayo. Panasantuan, anak mo ang ragsak, napnuan talna, napnuan ti mabayag nga panagituren. Adda kada tayo ti kinaanos. Adda kada tayo ti kinalaing. Adda kada tayo iti kinamatalek. Kinaima, kinamanagtapon, naptuhan, iti ado, nga ayat. O Diyos mi, ama nagayat unay, naramanan mi, kay naadal mi o Apo, dagiti bunga ti Espiritu Santo. Makita ko madagiti abong bunga kadagiti panagbiag mi ginagawal. Makita ka di dagiti sabsabali nga da kami, at daan kami tigalan. Apudno a kina Kristiyano agsipud ta. Makita dagiti tattao dagiti bunga anasamit. Bunga ti Espiritu Santo kadagiti panagbiag. O Apo, tulungan na kami nga agbiag. Kanay silpo ti dayjay nga puon. Agsipud ta imbagam di libro ti Juan 5. Ngano awan kami anay silpo ken ka. Awan ti mabalin mi nga aramiden. Agbiag kami kadi. Abakay ayo tinaldaw-aldaw nga agbalegi kani Apo Isus. Agsipod na naisilpo kami ken ka. Ti pamuon amang ted iti naragsak ken kastamet iti naimbag a panagbiag na binindisyonan ni Apo Dios. Agsipod na tinawat mi ida tinapateg anagan niya po may Jesus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna